قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Баракатугьу. Аявлу къардашлар, этген ва этежек мавлетлерибизни Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала шу мавлетлени этмек булан гьар бир хатар-балагьлардан Аллагьу Таала бизин сакъласын. Къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьат намаз чакъыргъанда болагъан савапны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бу намаз чакъырмакъ деп айтагъан зат Аллагьны алдында бек уллу ишдир, къардашлар. Булай насип кимге буса да болмайдыр. Шу халкъны динге, намазгъа чакъырмакъны гьакъында эсгере туруп, Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала айта: гьакъ кюйде мен бусурманман деп, яхшы амаллар этип, халкъны ислам динге чакъырагъан адамдан дагъы артыкъ уллу яхшы адам болурму деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала ислам динге чакъырагъан адамгъа шулай арив, гючлю кюйде багьа берип сёйледи. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къатыны Айша радияллагьу ангьа ислам динге чакъыра деп айтагъан сёзню маънасын чече туруп айта: أرى هذه الآية نزلت في المؤذنين. Яхшы динге чакъырагъан адамдан артыкъ дагъы яхшы адам болурму деген сёзню маънасы, межитлерде намаз чакъырагъан адамдан артыкъ уллу яхшы адам болурму деп айтагъан маъна берди бу Айша радияллагьу ангьа Къуран аятгъа, къардашлар. Гьали ойлашып къарасакъ, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю халкъны динге чакъырагъан, намазгъа чакъырагъан адамгъа шулай багьа бере буса, шондан артыкъ уллу насип болурму дагъы инсанлагъа? Мисал учун, къыйында межит бар заманда шону, межит барны гёз алгъа тутма тутуп, олар Аллагьу Таала лап да уллу багьа бере шо межитге барып намаз чакъырагъан адамгъа, шо межитге барып къамат этеген адамгъа, межитни ичинде ибадатны толтурагъан адамгъа шулай уллу багьа бере деп айтып, шону гёз алгъа тутуп, къардашлар, бир Аллагь учун деп айтып этеген зат этсе, нечик уллу насипли адамдыр, къардашлар. Абу Саид аль-Худри радияллагьу ангьу айта, къардашлар, магъа бир керен сорай эди бириси: «Гьей Абу Саид аль-Худри, мен къарайман, сен авлакъгъа чыгъып къойлар сакъламагъа сюесен. Сен къойлар сакъламагъа деп айтып авлакъгъа чыкъгъан заманда тавушунг гётерип, яхшы кюйде намаз чакъырарсан, намаз чакъырып, артынгдан намаз къылагъан кюйде. Сен чакъырагъан тавушунгну инсанлар, жинлер эшитмес. إلا شهد له يوم القيامة. Ахыр къыямат гюн шолар Аллагьны алдында яхшылыкъ булан шагьатлыкъ этип тюгюл эсе». Биз барыбыз да билебиз, къардашлар, эгер де къыямат гюн болгъан заманда бирев башгъа адам саялы яхшылыкъ булан шагьатлыкъ этсе бола, шу пуланча адам межитде намаз чакъырмай къалып турагъан заманда, межитге барып, мисал учун, намаз чакъырды деп айтып, яхшылыкъ булан шагьатлыкъ этсе, Аллагьу Таала шу адамдан гечмей къоймас. О заман Абу Саид аль-Худри радияллагьу ангьу айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, мен Мугьаммад алайгьиссалам айта туруп эшитген эдим: لا يسمع صوته شجر ولا مطر ولا حجر ولا جن ولا إنس إلا شهد له. Намаз чакъырагъан тавушну инсан, жин, таш, ер, топуракъны бюртюгю, терек, гьеч бир зат намаз чакъырагъан тавушну эшитмеди. Шону тавушу шолагъа етишмеди. Ахыры къыямат гюн шулар барысы да Аллагьны алдында шагьатлыкъ этип тюгюл эсе яхшылыкъ булан, шу адам пуланча заман халкъны намазгъа чакъыра эди деп айтып. Абу Гьурайрадан Пайхаммар алайгьиссалам гьадиси: المؤذن يغفر له مدى صوته ويشهد له كل رطب ويابس. Намаз чакъырагъан адамны тавушу бек чыкъгъан чакъы, чакъырагъан адамны Аллагьу Таала гюнагьларындан гечер. Тавушу гючлю болгъан сайын гюнагьларын кёп гечер деп айтды, къардашлар. Гьатта гьар бир бавукълукъну, гьар бир къургъакълыкъны байлавлу Аллагь яратгъан затлар барысы да къыямат гюн шо адам саялы шагьатлыкъ этер дей. То есть бары зат шагьатлыкъ этежек. وله مثل أجر من صلى معه. Намаз чакъыргъан заманда оьзюнден намаз къылып турагъан адамлагъа болагъан йимик, шо намаз чакъыргъан адамгъа да савап болур деп айта дей. Оьзге гьадисде, башгъа риваятда айта: ويستغفر له كل رطب ويابس. Гьар бир къургъакълыкъ булан, гьар бир бавукълукъ булан байлавлу болгъан Аллагь яратгъан гьар бир махлукъ Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шу пуланча адам намаз чакъыргъан эди, халкъгъа намазгъа гелигиз деп айтып намаз чакъыргъан эди. Шону гюнагьлары бар эди буса, бары гюнагьларын геч», — деп айтып, гьар бир Аллагьны махлукъаты Аллагьгъа ялбарып тилер деп айтды. Шулай уллу зат намаз чакъырмакъ. Бу гьадисни маънасын чече туруп, бир-бир алимлер айта: «لو كان من مقام المؤذن إلى حيث يبلغ صوته ذنوب وسيئات غفر الله تعالى له». Намаз чакъырагъан заманда шо намаз чакъырагъан адамны тавушу не ерге етише, шо токътагъан ерден шо тавушу етишеген чакъы ерге ерли, эгер де шолай уллу тавлар чакъы гюнагьы бар эди буса, Аллагьу Таала шонча гюнагьларын барын да гечер шо адамны. О саялы, къардашлар, бу намаз чакъырмакъ, халкъны намазгъа чакъырмакъ, ибадатны межитни толтурмакъ шончакъы уллу затдыр, къардашлар. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لو يعلم الناس ما في التأذين لتضاربوا عليه بالسيوف». Эгер де инсанлар намаз чакъырагъан заманда шондан таба къазанмагъа болагъан сыйлыкъланы, даражаланы биле эди буса, шолар барысы да къылычларын сувуруп чыгъар эди. «Мен чакъыраман намаз, ёкъ, мен чакъыраман, мен межитге гелемен», — деп айтып, шулай ябушар эди, къардашлар. Гьатта, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны дуасыны тюбюнде шо адам болур. Гьали биз айтабыз чы, айрокъда бу интернетлер юрюле, адам авруса, ола, сен ярай буса, мен сагъа дуа эт, мен сагъа Аллагьгъа тиле, Аллагьу Таала аврувларын гётерсин деп айтып, дуа тапшурагъан кююбюз бола, къардашлар. А мундан буса Мугьаммад алайгьиссалату вассалам дуасы тюбюне гире, эгер де шо межитни молласы етишип болмай турагъан заманда, ола, мен Аллагь биллагь учун шуну этейим деп айтып, межитге барып, гьайын этип, шулай намаз чакъыргъан адамгъа, шу межитни намаздан юрютген адам саялгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам дуа эте болгъан: «اللهم اغفر للمؤذنين». Эй Аллагьым, шу халкъны намазгъа чакъырагъан адамланы гюнагьларын геч дагъы деп айтып, оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу адам саялгъа шулай арив дуа эте эди, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Эгер де юртда бирев межитге бармагъа барып, намаз чакъырмакъ саялгъа Мугьаммад алайгьиссалату вассалам биз саялгъа дуа эте буса, шону дуасына биз ес бола бусакъ, дагъы уллу талайлыкъ насип болурму, къардашлар? «المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة». رواه مسلم. Дагъы да Мугьаммад алайгьиссалам айта: ахыр къыямат гюн оьзюню лап да узун боюндан адамлар намаз чакъырагъан адамлар болур дей. Гьали боюнлары узун адамлар деген сёзню маънасын чече туруп, бир-бир алимлер бугъар булай маъна береди: «أكثر الناس عملا». Этген яхшы амаллары лап да кёп адамлар халкъны намазгъа чакъырагъан моллалар, халкъгъа намаз чакъырагъан адамлар болур деп айтды дей, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, къыямат гюн, магьшарны майданы, яллап турагъан гюнню иссилиги, адам баш майлары къайнайгъан кюйде, адамны алдында жагьаннем, гьатта 70 йыл узагъында тюбюне етишмей туруп, шулай теренлиги булан жагьаннем болур. 1000 йылланы уьстюне оьтме тарыкъ болгъан сират кёпюр болур. Оьзюню алдына токътагъан гьисап болур, къардашлар, мизан терезе болур. Дюньяда инсан халкъны межитлерде намазгъа чакъырмакъ булан, ярамаса оьзю намаз къылагъан заманда, ола пайхаммарны унутулгъан сюннети шу, намаз къылгъынча алдын намаз чакъырсам, уллу даражалар бола деп айтып, межитлерде ваъза-насигьат этген эди. Пайхаммарны сюннети яшавгъа чыгъараман деп, мисал учун, намаз къылгъынча алдын намаз чакъырып, намаз къылса, ахыр къыямат гюн шондан артыкъ уллу насипли адам болурму? Эгер де этген оьзюню яхшы амаллары бары халкъдан артыкъ бола буса, дагъы уллу талайлы, уллу насип болурму, къардашлар? О саялы межитлеге барып, молла етишип болмайгъан заманда мен Аллагь биллагь учун намаз чакъырырман, болагъан кёмегин этермен деп айтып, яда уьйде намаз къылагъан заманда янгыз болсун, яда жамаатны уьйде къылагъан заманда, унутуп барагъан Пайхаммарны сюннети намаз чакъырмакъ булан мен намаз къыларман деп шу сюннет этсек, къардашлар, иншааллагь, Аллагьны алдында уллу даражалы болар. Бар чы дагъы да айта, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан гелген токъташгъан гьадис бар. Пайхаммарны сюннети унутуп барагъан заманда мен шу сюннетни яшавгъа чыгъарарман деп айтып, шулай къаст булан намаз чакъырса, шу къаст булан шу сюннетни яшавгъа чыгъарса, 100 шагьитге берилеген даражаланы Аллагьу Таала берер дей. Мисал учун, уьйде намаз къылагъан заманда, шу намаз къылгъынча алдын намаз чакъырма Пайхаммарны сюннети деп айтып, шулай къаст булан намаз чакъыргъан заманда 100 шагьитге берилеген даража шу адамгъа берилер. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Инна хияра ибадиллагь». Аллагьны лап да яхшы, Аллагьу Таала оьзю сайлагъан къуллар деп айта. Мугьаммад алейгьиссаламгъа айтабыз чы, Ал-Мухтар, Аллагьу Таала оьзю сайлагъан пайхаммар деп айта. Шону йимик Аллагьу Таала дагъы да айта, Аллагьны янында, пайхаммар дагъы да айта, Аллагьны янында сайлангъан, танглагъан къуллар деп айта. Кимлердир олар, къардашлар? «Аллазина юрауна шамса вал къамара ван нужум». Намазны вакътиси къачан болур экен деп айтып, юлдузгъа, гюнге, айгъа къарайгъан адамлар деп айтды. Гьали намаз вакътиси къачан болур деп сагьатгъа къарайгъан кюйюбюз бола. Алдагъы заманларда, къардашлар, намаз вакътисин билмек учун таякъны салкъынына къарай болгъан, юлдузланы, яда айланы, айны, яда буса гюнню токътамакълыгъына къарап намаз вакътилерин определить эте болгъан, къардашлар. Шулай намазны вакътисин къаравуллай туруп, адамлар намаз къылсын учун шулай къаравуллайгъан адам Аллагьны янында лап да сайлангъан, лап да асил, сыйлы адамлар деп айтды, къардашлар. Уллу даража шу, къардашлар. Мисал учун, яхшы затны айтса яхшы болур. Мисал учун, бизде межитлер бар. Аллагь рази болсун, Избулла гьажи гиччине зат болса, къарап туруп намаз чакъырмагъа. Шу уллу даража. Мисал учун, мени уланым тюпдеги межитде 3 йыл узагъына молла болуп ишлеп турагъан заманда, Аллагь савлукъ берсин, Салигь агъай, бир етишип болмайгъан намазлар бар буса, валлагь, мен шону къоймасман, Аллагь биллагь учун этермен деп айтып, басып барып намаз чакъыра эди. Гетди дюньягъа гетген Мурат гьажи, хыйлы заманлар оьрдеги межит болсун, орта межит болсун, мен Аллагь биллагь учун намаз чакъырарман деп айтып, намаз чакъырып турду. Садыкъбек агъай хыйлы заман орта межитни Аллагь биллагь учун деп айтып, салып намазгъа чакъырып турду. Шулар, къардашлар, лап да талайлы адамлардыр. Неге болмайсын талайлы, къардашлар? Аллагьу Таала олагъа оьзю янына шагьатлыкъ этип тура, шолар лап да яхшы адамлар деп айта. «Иннал муаззинина вал мулаббина яхружуна мин къубуригьим, юаззинул муаззину ва юлаббил мулабби». «Лаббайк Аллагьумма лаббайк» деп гьажгъа баргъан заманда лаббайк салагъан адамлар, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтып намаз чакъырагъан адамлар, ахыр къыямат гюн къабурдан магьшарны майданына бармакъ учун къабурдан турагъан заманда шолар такбирлер сала туруп, лаббайкны охуй туруп, шу къайдада бусурманланы къаркъарасында болма тарыкъ арив хасиятларына шу къайдада намаз чакъыра туруп, такбирлер сала туруп чыгъар дей, къардашлар. Гьатта башгъалар шолагъа къарап сукъланагъан кюйде болур шоланы гьаллары деп айта. Къала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ал муаззинул мугьтасибу ка шагьидил муташагьгьиди фи дамигьи». Дюньяда, къардашлар, сав, оьлмеген, эки аягъында юрюп турагъан шагьитни гёрме сюе бусагъыз, къардашлар, халкъны намазгъа чакъырагъан адамлагъа къарагъыз. Оьлмеген, эки аягъында юрюп турагъан шагьитлени гёрме сюе бусагъыз, къардашлар, шу намаз чакъырагъан адамлагъа къарагъыз. Неге? Неге тюгюл эсе, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Ал муаззинул мугьтасибу ка шагьидил муташагьгьиди фи дамигьи». Аллагь учун, ислам динни гётермеге деп айтып, къангъа батып оьлген шагьит йимикдир. Гьар гюн беш намаз болсун, яда оьзюню кюю, онгайлыгъы болгъан заманда межитге барып, халкъны намазгъа чакъырагъан адам деп айтды. Къарагъыз, къардашлар, халкъны намазгъа чакъырагъан адамны да, Аллагьны ёлунда оьлген, къазаватда оьлген, къангъа батып оьлген шагьитни де теппе-тенг этди дей мунда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам. О саялы алимлер айта, ер юзюнде оьлмеген сав шагьитлени гёрме сюе бусагъыз, халкъны намазгъа чакъырагъан адамлагъа къарагъыз, дей. يتمنى على الله ما يشتهي بين الأذان والإقامة. Шо халкъны намазгъа чакъырагъан адамлар намаз чакъырып, къаматны арасында Аллагьу Тааладан не зат умут эте буса, бары оьзю сюеген затны, яхшы затны умут этсин, дей. Гьали намаз чакъыргъан заманда биз Аятул Курсуну охуйбуз, къамат этгинче алдын. Дуа да этебиз, къардашлар. Шо заман дуа этеген заманда китапларда бар: Аллагьгъа сиз гюнагьлардан гечмекни де тилегиз ва Аллагьу Тааладан сиз савлукъну да тилегиз, дей. Аллагьу Таала, инсан тавба да эте буса, Аллагьу Таала огъар да савлукъ да бере буса, ондан уллу артыкъ зат болурму, къардашлар? Шо лап да Аллагьу Таала дуасы къабул этеген кимдир? Халкъны намазгъа чакъыргъан заманда, намаз чакъырмакъда, къамат арасында дуа этген заманда, шо вакътидеги дуагъа Аллагьу Таала жавап бередир, къардашлар. О саялы айта: يتمنى على الله ما يشتهي بين الأذان والإقامة. Намаз чакъырмакъны, къаматны арасында оьзю сюйген затны Аллагьу Тааладан къаравулласын, умут этсин деп айтды, дей, къардашлар. Намаз чакъырмакъ булан, къардашлар, оьзю булан да битип къалмай. Намаз чакъырмакъ булан Аллагьу Таала шо намаз чакъырагъан адамны яхшылыгъындан, баракатындан сав агьлюню сакълайдыр, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалам айта: إذا أذن في القرية أمنها الله عز وجل من عذابه ذلك اليوم. Бир межитде халкъны намазгъа чакъыргъан заманда сав гюнню узагъында шо юртгъа болмагъа тарыкъ азапны Аллагьу Таала гётере, дей, шо намаз чакъыргъан адамны баракатындан. Оьзге гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалам: أيما قوم نودي فيهم بالأذان صباحا إلا كانوا في أمانة الله حتى يمسوا. Эгер де эртен намаз чакъырса, ахшам болгъунча шо халкъны Аллагьу Таала балагьлардан сакълар, дей. وأيما قوم نودي فيهم بالأذان مساء إلا كانوا في أمان الله حتى يصبحوا. Эгер де ахшам бир халкъ арасында намаз чакъырса, эртен болгъунча Аллагьу Таала шо халкъны болмагъа болагъан тюрлю уллу балагьлардан сакълар деп айтды. О саялы, къардашлар, юртда, алгьамдулиллагь, межитлер де бар. Жума межитинден къошгъан заманда сегиз межит болажакъ. Бу янгы этилип турагъан къабурларда, бу садикъ къыйына этилип турагъан межитлерден къошса, олар битген заманда, Аллагь буюрса, 10 межит де болажакъ. Аллагьу Таала бизге рагьму этмеге сюймеген эди буса, шо межитлер де болмажакъ эди, къардашлар. Аллагьу Таала бизге рагьму этмеге сююп, сизге шулай онгайлыкъ берип тураман, кимге буса да булай уллу насип болмай деп айтагъанлай, Аллагьу Таала бизге намаз чакъырма шулай онгайлыкъ берип тура. О саялы, къардашлар, гюнде беш де намаз болмай буса, хотя бы гюнде бир намазгъа гелип, мен, Аллагь буюрса, шунда гелдим, шу этген ваъза-насигьатдан пайда алмагъа да сюемен. Иншаллагь, мен шу межитге гетгинче алдын ният этежекмен. Аллагь буюрса, гьар гюн бир керен межитге барып, эгер де нагагь намаз чакъырмагъан адам болмай къалса, я даже бар буса да, шогъар тилеп де, мен, Аллагь буюрса, намазда чакъыражакъман. Къамат да этежекмен. Намаз къылагъан кюйлени уьйренмени уьйренип, намазны артында этеген азкарланы уьйренип, намазны артында этежекмен. Алгъа да чыгъып, намазда къылмагъа къаст этежекмен деп айтып, къардашлар, шулай яхшылыкъгъа ният этейик. Ахырда шу гьадисни эсгерип битирип къояйыкъ, къардашлар, оьлю де бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من أذن محتسبا سبع سنين كتب له براءة من النار». Эгер де инсан, олар Ислам гьажи учун тюгюл, яда Мугьаммат Амин гьажи учун тюгюл, яда башгъа адам учун тюгюл, мен Аллагь биллагь учун деп айтып, Аллагьны разилигин къазанмакъ учун деп айтып, адам межитге барып, межитни гьайын этип, межит ичине гелип, намаз чакъырып, шулай намаз чакъырмакъ булан машгъул болса, 7 йылны узагъында Аллагьу Таала янында шу адамны жагьаннемни отундан таза этер. Ай, бараатун деген сёзню маънасын чече туруп айта, Аллагьны янында шу адамны гьакъында язылажакъ: шу пуланча адам оьзюню чархын жагьаннем отундан къутгъарды, шу пуланча адам жагьаннем отундан таза болду деп айтып, Аллагьны янында шу адамны гьакъында шу къайдада язылар деп айтды. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь буюрса, бугюн тюгюл, Аллагь буюрса, къардашлар, Алмабав межитде ясси намаздан сонг мавлет болажакъ. Шо мавлетге гелип ортакъчылыкъ этейик, бир. Экинчиси, средадан четвергге чыгъагъан гече. Среда гече ясси намаздан сонг къабурлардагъы межитде, онда да мавлет болажакъ. Арив гелип, къардашлар, мавлетде ортакъчылыкъ этейик, жума межитде де арив хыйлы халкъ да бир уьч этаж толгъан, уьч ряд толгъан эди. Я Аллагь, Аллагьу Таала къабул этсин бары этген мавлетлерин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.